Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó bóli. Añí yiántu onoráre kissú fotó di diya. Iín de asé RNTV hoódde, RNTV íbattú tuille de fus ókkole diya. Iín de hoódde bekkún Mog mora ókkol. Mogor i party hoódde, eéno i party hoódde, Mogor ecá mata ma ókkol, táuña su ókkol, Mog mora ókkol iín. Iín de hoódde bekkún Mog mora ya. Ere tarík turedde nái, hoóñtti ar iín de hoi no fari, noiya óit fare, furan óit fare, lekin noiya de furan, miya zuaiya óit fare. Dehá zadde ere fotó, agor fotó, iín kissú dehá zar. Hálake mora iín de asé bekkún Mog mora. I party Mogor, i party mora. Buijjó né? Te ere ekkán fusor maze ere lekíye de bana, Bormisor maze duiyór hotá leká asé de yián loi rokomor de lal leká loi zara fori zano, fori fariba. Mori giyé goi de mora ókkol só. Moijjé de mora ókkol, ziín iína ziín dehóra iín mora ókkol iín hoóde Mogor e partyr moriyóre Bormar zominor maze asé fáñc loi niyé de fáñc ókkol. Mog morar fáñc ókkol en hoóde. Buijjó né? Mog morar fáñc ókkol. Eddur lekíye ere, zara fori zano, lal leká yián, ere fus ekkán leká asé yián fori zo. Tóile mor bái yián, Moge ek dhákottú tobá de borbad ói zargói ba ói zaibi gói yó. Ar dhákottú ki hoór, online maze aiyóre, hoóde añára fura Arkanore kobza gorí félaiyi. Mumika halot ki asé, asé na, uçá ói moiggiya. Tumi ar nengiya. Kainsu gada toiya, mumika tuáñrar halot ki asé, asé na? Ene, ene, en soro soro ken kobza goijjé en hoóra. Buzí no maze bóle tará parliament tarliament banai félaiye, hukumot goríbolla, military hukumotor TV ttu lekí hoiyé de asé yar age. Tuáñra oktor entezar gossó na. Tuáñra hodún dhaháit, táuña su ókkol. Tuáñra duniyai honó, tuáñrar de asé, mani duniyai torfóttu honó ekkán support no faite. Tuáñra Arkanore kobza gorí félaiye, hukumot banaiye. Tuáñrattú buzá foittó de, tuáñra hoódde hotá hín duniyai accept gorór né. Tuáñra hodún to bum ókkol. Yar agottí Ruáingga ókkole beci deri óite de asé, hodún nosóli Arkanor zominor hodún tháinda lumiyo, thane tháinda lumiyo hodún Ruáinggare. Tuáñra Borma hukumot loi miyaiyóre de asé, genocide goijjé de, genocide or case yián solodde no ni. Ekkán sofulot óiyaile Ruáinggalla lana ówa foittó de. Tuáñra baáttu boro dhaháit ókkol goliyóre, baáttu goliyóre Mog ókkol Arkanore kobza goijjí, añára parliament banair, ei sei hoódde, ín hoibar agottú háiya corom asé né tuáñrattú? Military hukumotor torfóttu hoiyé de no né. Eto sóore kene, hé, oktor entezar gossó na. Min Aung Hlaing e nizor mukke hoiyé de tuáñra fúinno de óibo, televisionor maze interview di de re. Sual goijjé de tuáñra din Arkanor maze cóor ókkol kobza goijjé hoór. Hínore mumika zai raái fariba né, hoiyóre sual goijjé ar Tui Myaing e ki hoiyé? Tui Myaing e ki hoiyé monot asé né? Hoóde añárattú aijjó hoóde hóuf asé, ducmone ze honó októr maze aiyóre wafes kobza gorí fare. Hotá yián loó na, yiánor maánire tuló na. Íte ki buzí hotá hoiyé de yiánore kella hoiyé de, ítattú hoó foijjé kella. Hotá yiánor maze hotá bekkún aigiyé goi. Añára ehón Arkanore kobza goillé yó, ducmon ókkole ze honó októr maze ín wafes loit fare, kobza gorí fare. Yiánor maáni ki? Yiánor maáni ki gom gorí buzó goi sai? Hé, ziíne Mog bagire sáñt dór, hodún dhaháit, hodún sur ókkolore nizor tonzimore sáñt no di, zare sáñt diya forer híinore sáñt no di, hókkan no gorí tuáñra baten loiyó duraduri goródde, hodún dhaháitor sáñt dódde. Tuáñrar brother ókkolor mora de asé, Arkanor zominor fáñc bonor en hoódde. Ere likké só, buijjó né? Mogor hál só ya. Mumika aró bura óibo de. Bormaye zibá ehón gorí aiyér, Sinar loi lettú goríyore, Sinar de asé, Simaking factory ókkolor hefazotor lá buli military golat de, ekkán bahana diyore Sinare golat de. Buijjó né? Age zai ki óibo de yián báfit faro, hotá yián buzíle, siyasot buzé de tará buzí faribó. Buijjó né? Ar zará siyasot no buzó, tuáñrare baijja baijja hoilé no buzíba. Tuáñra tó zodi Mog baba, Mog brother, Mog de asé añárar fuañijja, en hoiba tuáñra, lekin háleke siyasote edde duniyai loi yián no hoór. Mog ín dhaháit hoódde. Hotá buijjó? Borma hókumote hoódde, añáttu zorurot foille añí Sinare golaiyum. Hone mana gorédde? Maincé bout zone hoó, hoódde yián duniyair lor maze asé né? Duniyair lore Bormaye maine de hotá asé de. Ín ki hoó tuáñra? Borma military hókumote duniyair lore maine de hotá asé de. ASEAN komitir torfóttu fañssán fañssán Asia loire giya fúnai diyé de. Professional measure hoiyóre ICJ court-ot yó, court-ot yó diyé. Mainné de honnán asé? Ekkán mainné né, dekí no. Ar no maniyóre, añí no mani en hoiyé de yián maze duniyai ítara ki gorí faijjé de? Military hókumote ki gorí faijjé sai hoó de? Añí military hókumot gom en hoiyé de no. Gom en hoiyé de no. Lekin military hókumote step de no loiyé. Duniyair honó super power, honó hero, honó Michael Lal, military hókumotore rukai faribo de nai. Kiyólla, zar fúañti Sina asé, zar fúañti Racia asé. Eçé íte híru, buijjó né? Super power noóileyo super power ehón. Hé, híte Bormar maze hotá buijjó né, íte hókumot. Tar hotá duniyai fúnibo de. Dhahañt ókkol zettór powerful óibo goi, hínor hotá duniyai noloibo, híyan duniyai accept nogoríbo. Hín tamam ókkol, accá, amma tamma ókkol, terrorist ókkol, hínor hotá duniyai noloibo. Hotá buijjó né? Ziyán law mozin duniyar kanun mozin ekkán insaf, insaf mozin hók adde halal sáñte gorá forer hoileyó hókkor sáñt diya foredde, hókkor noó. Rohingya uggúa Arkanor zominor maze uggúa tani tani dá lomiyó. Beci deri óite, hé decót accíl, hé decór ain kanun mozin zin zin hókumotor andar gorá foitto hín, hodún hókumotor sasuri goijjíl de, hé decór tani dá lomiyó hísabe. Héndilla uggúa koumoré de ítara zasé gossara tossara gorí, hé decót no hoiyóre genocide goijjé. Yián ei koum híbar ena sáñt diya foitto de. Yián ena hók de. Híba decót ain hoiyóre tuáñrattu hókkor loi, zulum loi mukabela gorí hotá yián ana foitto de, yián hoó foitto de. Tuáñra yián nohói, mozlum koumoré hózoti gulam banai dibolla, Mog hodún terrorist tuáñra les dóri, hé, Mog añárar bái, Mog añárar brother, Mog añárar, tuáñrattu hotá hoó noforé de yián hoiyóre, aijja, hé, duniyar muúntu ekkán siyasotdar, añára uggúa siyasotdar buzí diyóre hoóidde, hé, hoóde hotá yián córom no lage? Aiyó córom nái? Tuñí hoóde hotá yián duniyar logically lonne, duniyar law lon hotá yián. Tuñí terrorist ore tuáñra baf manodde, murubbi manodde, imam manodde, terrorist hodún ore, yián duniyar law loibo né? Hé? Ar zine hók, hádde halal forok gorí fare, manúic ine hotá yián honodin manibo né? Te iín bekkín buzí sintiyóre, ó mor Rohingya maa boinor baf báiyain ókkol, añí hámica hoóide bazi ókkol, hókkor sáñt do. Hókkor sáñt diyóre tuñí moillé tuáñlla jonnot asé, akérator maze. Buijjó né? Batenor sáñt di moillé tuñí honodin cóhid no óiba. Akérat to céc, duniyai yó céc. Hotá buijjó? Akérat de, duniya de, akératore tuáñra borbad no diyó. Ibá añárálla bóli wokto dahab, golden time. Buijjó né? Tóile ibá añáráttu Allaye diyé de niyamot yiánoré, añáráttu niyamot bóli buzíyoré, hók adde halal sáñte Allah adde Allar nobiye hoiyé de torikar uore añáráttu juddo jihad gorí nizor hókolla bóli añáráttu kucíc gorá foribó. Buijjó né mor báiyain? Ahéri hotá yián. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.